السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم ان شاء الله غنشوفوا la séance numéro 1 ديال les fonctions primitives هنا pour les élèves ديال la deuxième année baccalauréat. Pour comprendre هاد les fonctions primitives, on va s'aider d'un exemple. نشوفوا un exemple pour mieux comprendre هاد les fonctions primitives. Pour les comprendre et pour les retenir, on va s'aider d'un exemple. غيكون عندنا un exemple، يعني si مثلا، شوف دابا مزيان، ندير لكم introduction pour savoir qu'est-ce que c'est qu'une fonction ou bien une fonction primitive. عندي f de x، عندي petit f est égal 2x moins 3، وعندي واحد grand f et grand f de x est égal x au carré moins 3x plus 7. Si on dérive, par exemple, هنا ملي كنشدو هاد grand f وكندير لها مشتقة. Si on dérive grand f، غتولي f prime de x كتساوي x au carré moins 3x plus 7 prime égale هذه هي 2x، هذه c'est moins 3 et la dérivée ديال 7 est égale à 0. غتقول لي qu'est-ce qu'on constate؟ غتقول لي je constate que f prime de x est égal à f de x. Alors on conclut que f prime de x est égal à f de x. هنا غتبان لينا هاد la notion ديال la fonction primitive. Et nous dirons، تنقولوا في هاد الحالة، je dis، تنقولوا هنا، et nous dirons que، شوف دابا شنو غيوقع، que la fonction grand F, que grand F, que F est une primitive de F, est une primitive de F. شنو تنقصدو ب une primitive de F؟ C'est-à-dire lorsqu'on dérive grand F, on tombe sur F. يعني تنقولوا une fonction est une primitive à une autre fonction, cela veut dire هذيك la première fonction إلا درنا la dérivée كتعطينا la deuxième fonction. يعني f prime كتساوي f. كاين هاد la conclusion، كاينه la deuxième conclusion، غنقولوا f est une dérivée de grand F. تنقولوا f est une primitive de f وتنقولوا f est une dérivée de grand F. يعني بحال قلتي la dérivée et la primitive sont réciproques. معناتها تكون عندي واحد la fonction بحال هكا، تكون عندي واحد la fonction normale بحال هكا، كاين le chemin direct هو كنسميه la dérivée f prime، وكاين le chemin indirect كنسميه la primitive. يعني الا درنا ال dérivée ديال هادي كنلقاو هادي، صافي، ولا درنا ال dérivée ديال هادي كنلقاو هادي. هادي هي معنيتها. نشوفوا un deuxième exemple. شوفوا معايا دابا l'exemple اخر. غنشوفوا واحد l'exemple اخر، نديرو exemple. يجي استاذ كيقول لك déterminer une primitive de la fonction suivante. غنسميها مثلا f de x égale 3x au carré. Quelle est la primitive de 3x au carré؟ Ou bien déterminer une primitive. ولا تنقولوا par la suite غنقولوا l'ensemble des primitives d'une fonction. يعني مجموعة، هي toute fonction، غنقولوا هنا toute fonction continue sur un intervalle i admet au moins une seule primitive, au moins une seule primitive. هذه واحد la propriété اللي غنشوفها في الدرس. شنو هو ال fonction اللي غندير ليها ال dérivée باش تعطيني هذه؟ غتقول لي استاذ صعيب نفكر باش نلقى هذيك la fonction اللي غندير ليها ال dérivée باش تعطيني هذه. داكشي علاش par la suite غيجيو des règles، غيجيو les propriétés اللي غاوعنا بزاف باش نلقاو les primitives ou bien l'ensemble des primitives d'une fonction d'une manière simple. هي la f prime، الا كانت f de x هي هادي، on a f de x هي هادي، alors f grand F، يعني la fonction اللي غندير لها dérivée باش تعطيني هادي، هي x cube، حيت x cube الا درت ليها dérivée غتعطيني هادي. Alors grand F, l'ensemble ou bien la primitive de f de x هي x cube. يعني هنا x cube c'est f, c'est grand F, c'est bon. الا درتي ال dérivée لهادي كتلقى هادي، هادي 3x au carré، la dérivée ديالها. كنزلو هي 6 x، كنزلو بجوج، و la primitive ديالها شنو هي؟ x، هي x cube. ملي كنديرو ال dérivée ديال هادي كنلقاو هادي، وملي كنديرو ال dérivée ديال هادي كنلقاو هادي. صافي، كنتمنى هاد القضيه تكون مفهومه ديال la primitive. ولكن قبل ما نساليو غندير واحد la propriété qui est très importante. غنشوفو هنا واحد la propriété. شوف معاك الاستاذ في الدرس ديالك. Propriété, C f, la fonction f est continue sur un intervalle i, alors elle admet au moins une primitive. Une primitive, bien sûr, en i. هادشي نشوفو شنو كتعني هادي par la suite. شوفوا معايا دابا نشوفو des règles pour obtenir des primitives d'une fonction facilement. يعني la première règle، كيجي هنا استاذ كيسول، كيقول لك quelle est la primitive d'une constante؟ Constante هو بارامتر، هو واحد العدد un réel. شنو هي la primitive d'un réel؟ كطرح على بالك واحد السؤال: شنو هي la fonction اللي غندير ليها ال dérivée باش تعطيني constante؟ مثلا un réel هي هذه، هي كنديرو a x plus c، تقول لي c appartient à R. تقول لي كيفاش؟ ما فهمتش. تنقول لك ملي كنديرو ال dérivée ديال هذه كنلقاو هذا. مازال ما فهمتش، عطيني des exemples. هما exemple numéro 1. شو غندير معاك exemple؟ السؤال كيتطرح بحال هكا: quel est l'ensemble des primitives؟ اسمع مزيان، quel est l'ensemble des primitives de cette fonction؟ ها هي la fonction اللي غنعطيك. Quel est l'ensemble des primitives de la fonction f de x est égal à 3؟ هادي 3، f de x est égal à 3. شنو هما l'ensemble des primitives de 3؟ شنو هي la fonction اللي غندير ليها dérivée ou bien les fonctions اللي غندير لهم dérivée باش نلقى 3؟ تنقول l'ensemble des primitives f de x est égal à 3. Donc الى عندنا هادي قلنا، donc هنا غنستنتجو بلي grand F كنسميها l'ensemble des primitives ديال f de x، غنرمزو ليها ب grand F. راه ما تنقولوش grand F كتساوي petit f، لا، راه grand F, c'est l'ensemble des primitives de petit f. نجربو هادي، a ديالنا هو 3، غنديرو 3 x plus c، بحيث c appartient à R. غتقول لي هاد c ما فهمتهاش. C راه هو عدد. الا درنا 3 x plus 1، الا درنا dérivée 3 x plus 1 راه غتعطيني 3، حيت دائما dérivée ديال constante كتساوي 0. الا درنا dérivée 3 x moins 2 غتعطيني 3. 3 x plus racine carrée de 2 غتعطيني 3. 3 x plus 1 مليار مثلا، مليار ولا 1000، 1000, ainsi de suite. المهم هاد c appartient à R دائما كتعطيني 3. داكشي علاش تنقولوا l'ensemble des primitives d'une fonction، يعني كاينين plusieurs possibilités حيت هاد ال c كيتبدل. يعني الاولى درناها وفهمناها. نقدر نديرو exemple 2. هذا مثلا exemple 1، ندير exemple 2. Exemple 2. نشوف دابا f de x est égal à moins 4. يعني f, l'ensemble des primitives de petit f، نرمزو ليها ب grand F، هي moins 4x plus c, c appartient à R. ملي كنديرو ال dérivée ديال هادي كنلقاو هادي l'ensemble des primitives، كنرمزو ليها بهاد grand F. كاين اللي كيرمز ليها بهاد الرمز، نعقلو عليه، داير بحال هكا، داير بحال هكا، هذا بحال هكا. من بعد غنشوفو هذا كيتسمى l'intégrale. كنديرو بحال هكا، تساوي moins 4 x plus c. هاد les deux écritures، هادي معنيتها l'ensemble des primitives، وهادي كذلك l'ensemble des primitives. كاين اللي غيدير هاد الترميز، كاين اللي غيدير هذا. C appartient à R. ها هي الاولى، ها هي la règle numéro 1، غنديروهم بالاحمر. ها هي الاولى. تقدر انت دير un tableau تجمعهم كاملين، دير انا وحده بوحده. وكل وحده نعطيك exemple ديالها. الثانيه ملي تكون عندي، الثانيه تكون عندي x exposant R. تقول لي شنو هو R؟ غنقول لك R est un nombre appartient à Q étoile، يعني c'est un rationnel non nul، c'est un nombre rationnel non nul. شنو هي la primitive ديالها؟ الا بغينا نلقاو la primitive des fonctions، bien l'ensemble des primitives des fonctions de ce genre، de ce type، كنديرو هكا، راه ما كنديرش تساوي، هي x exposant r plus 1 sur r plus 1 plus une constante c، c appartient à R. عطينا استاذ des exemples. ها هو l'exemple الاول. استاذ كيطرح quel est l'ensemble des primitives، est-ce qu'il admet بعدا هادي des primitives؟ نقول لك il admet des primitives، يعني toute fonction continue sur un intervalle، هادي elle est continue sur l'intervalle R، يعني il admet des primitives dans R على حساب داكشي اللي قلنا لكم قبيله. ها هي هادي. عندي f de x x puissance 3 x cube، بغينا l'ensemble des primitives ديال هادي. يعني شحال l'ensemble des primitives؟ F de x، نطبقوا هادي، غتكون x 3 plus 1 sur 3 plus 1 plus c تساوي x 3 plus 1 هي 4 sur 4 plus c. يقدر نكتبها autrement، مثلا نقدر تكتبها بهذه الطريقه 1 sur 4 بحال هاد plus c، بحيث دائما هنا c appartient à R. غادي l'ensemble des primitives، قلنا كاين هاد الكتابه، كاين هادي ديال l'intégrale de la fonction f de x كيساوي لنا، ou bien l'ensemble des primitives de la fonction petit f، هما هادو 1 sur 4 x exposant 4 plus c. ها هو l'exemple numéro 1. دابا غنمشيو l'exemple numéro 2، دائما في l'usage ديال هادي، ديال la deuxième règle، نعقلوا عليهم مزيان. هادي f de x كتساوي racine carrée de x. هكا كتقول لي كيفاش غنستعمل هادي؟ Quelle est la primitive ou bien l'ensemble des primitives de racine carrée de x؟ اول حاجه، racine carrée de x غنحولوها لل puissance. عرفنا في la fonction racine énième كيفاش تنحولو racine énième de x exposant شي حاجه en fonction d'une puissance. هنا راه كاين واحد وهنا كاين جوج، يعني هذه هي x exposant 1 sur 2، يعني داك R ديال قبيله هذا راه كيساوي لنا 1 sur 2. غنشوفو f de x غتساوي لنا x 1 sur 2 plus 1 sur 1 sur 2 plus 1 plus c، c appartient à R. الحساب دابا x exposant 1 3 sur 2، لوحنا المقام هنا غتكون 3 sur 2 plus c، هذا كيطلع الفوق، 3 sur 2 كيطلع الفوق، هنا تساوي غتكون هنا 3 sur 2، الا طلع الفوق غتولي 2 sur 3، هنا غتولي يكون x exposant شحال؟ 3 sur 2، تكون x exposant 3 sur 2. الا بغي plus واحد la constante c، plus c، هذا c appartient à R. هادي الا بغينا نردوها racine énième، تنعرفو كاملين، تنعرفو واحد الحاجه في la fonction racine énième، on sait que x exposant n sur p راه هي racine x x puissance n، هنا كتكون p. كنجي هنا كنقول هادي كتساوي هنا 2 sur 2 x ou bien racine carrée de x cube هنا au carré والو plus c، c appartient à R، يعني l'ensemble des primitives de racine carrée de x هي هادي. Ça y est، كنتمنى يكون هادشي واضح. يلا دابا غنمشيو la troisième propriété. كيجي استاذ كيقول لك السؤال quel est l'ensemble des primitives d'une fonction écrite de ce type، يعني مكتوبه على هذا الشكل. Fonction مثلا عندي a، عندي une constante a x exposant r. شنو هي l'ensemble des primitives ديال هادي؟ هادي عقلوا عليها. Troisièmement, قلت لكم نكتبوهم بوحدهم في واحد ال tableau. هنا ندير fonction, هنا ندير primitive. هنا هادي la troisième, انا كنديرها وكنعطيك des exemples ديالها. A x R plus 1, l'ensemble des primitives de cette fonction R plus 1 plus une constante C. C appartient à R. هاكا تنديرو ليهم. نديرو des exemples دابا. الا عطينا مثلا عندي f de x ديالي هي 3 x puissance 7, بغينا l'ensemble des primitives ديالها, كنجيو هنا f de x, grand f de x, يعني l'ensemble des primitives هي 3 fois x puissance 7 plus 1 sur 7 plus 1 plus c. هذا c appartient à R. 3 x puissance 8 sur 8 plus c. C appartient à R. صافي ساليتي. الا بغيتي تقادها تولي 3 sur 8 x 8 plus c, c appartient à R. Si je dérive هادي كنلقى هادي. يعني هذا هو l'exemple ديال هادي. كنتمنى حتى هي تكون واضحه. Ça y est. دابا هنا كاينين اساتذه, دابا الا درتي هادي في الاول, في الدوره الاولى, كاين كيديروا معاكم غير هاد الثلاثه, هادي مع هادي مع هادي, في la première partie ديال les fonctions primitives. ولكن كاينين وحدين اخرين يعني كيزيدوا هادو ديال هاديك. كاينه هاد la t تيقول لك شنو هي la primitive ديال 1 sur x. ديال 1 sur x هي واحد la fonction كتسمى ln, logarithme ln, بحال هكا دايره, بحال هكا ln. ln هي ln la valeur absolue de x plus c. كاين اللي غيديرها في الاخر ديال الدوره الاولى, كاين اللي غيديرها في الدوره الثانيه. هادي واحد على x, l'ensemble des primitives ديال واحد على x هي logarithme de x, la valeur absolue de x plus c. وكاين هادي ديال l'exponentielle تاهي, exponentielle a x plus b شحال كتساوي؟ هي واحد la fonction تاهي غتشوفها في الدوره الثانيه ولا غتشوفها في نهايه الدوره الاولى, هي exponentielle a x plus b. بغينا هادي, c'est l'ensemble des primitives sur هنا عندي واحد la fonction, وكان la fonction de هنا polynôme de premier degré, يعني le degré de x est égal à 1. انا ما يمكنش يكون عندي polynôme, الا عندي polynôme deuxième degré راه ça marche pas. تتكون ça marche الا عندي polynôme de premier degré وكنقسم على العدد اللي كاين مع x, a plus c. هادي كنزيدهم عندي. صافي, يلا دابا غنمشيو les primitives ou bien l'ensemble des primitives ديال les fonctions trigonométriques. يلا ننتقلوا دابا les primitives des fonctions trigonométriques ولا l'ensemble des primitives des fonctions trigonométriques. انا غنخدم بواحد الحاجه مهمه بزاف كتسمى الدائره المثلثيه اللي شفناها في tronc commun, شفناها في la première année bac. هي دايره بحال هكا, كتكون هاد l'axe ديال ال cosinus وهذا ديال ال sinus. هنا moins cosinus, هنا sinus, هنا cosinus, هنا moins sinus. هاكا كاين واحد le sens, كاين واحد المنحى, منحى عقارب الساعه. فين هو منحى عقارب الساعه؟ هو هذا هو le sens. ملي كنمشيو في منحى عقارب الساعه, يعني كنديرو ما يسمى بال dérivée. يعني الا بغينا ال dérivée ديال مثلا ديال moins cosinus x هي sinus x, وال dérivée ديال sinus x هي cosinus x, ainsi de suite. ولكن الا درنا l'autre sens, كنهضروا على l'ensemble, على la primitive. الى le sens, الا قلنا moins cosinus x, la primitive ديالها هي هادي, وهذه هي هادي, وهذه هي هادي. مزيان, هادي ديرها على بالك. كيجي استاذ هنا كيزيدك قاعده اخرى, تيقول لك هنا quel est l'ensemble des primitives de cosinus x؟ شنو غادير؟ Cosinus x كتمشي لنا, فين هي cosinus؟ هي هادي, يعني cosinus x. ولكن ما نساوش plus واحد la constante c, c appartient à R. شنو l'ensemble des primitives ديال moins sinus x؟ Moins sinus x فين هي؟ هي moins sinus x هي cosinus x plus c, c appartient à R. مزيان. كاينه وحده اخرى, شوف هنا. بغينا دابا l'ensemble des primitives ديال sinus. غتكون عندي واحد le polynôme de premier degré à l'intérieur des parenthèses ديال ax plus b. الا بغينا l'ensemble des primitives ديال هادي، شوف دابا la façon اللي غنديرو. كنمشيو هنا، فين هو ال sinus؟ Sinus كيعطيني moins cosinus، شتيه؟ حيت كنهضرو على le sens inverse ديال هاد la flèche، moins cosinus. نعاودو هادي ax plus b، كنجي كنقسمو على العدد اللي كاين مع x هو a، وكنزيدو واحد la constante c باش نسميو راسنا كنهضروا على l'ensemble des primitives، حيت ملي درنا ال dérivée ديال هادي كنطيحو في هادي. نشوفوها في l'exemple، غادي نديروهم في des exemples. مثلا exemple، عندي f de x هي sinus 2 x moins 7. بغينا l'ensemble des primitives de cette fonction. كيفاش غنديروها؟ F غتكون هنا moins cosinus 2 x moins 7. قلنا هنا sinus، ال primitive ديالها كنشوفو الدائره المثلثيه، sur le nombre اللي كاين مع x هو 2، كنزيدو une constante c. الا كاين اللي غيردها بهاد الطريقه، يقول لكم 1 moins 1 sur 2 cosinus 2 x moins 7 plus c. هادو هما l'ensemble des primitives de la fonction f. كاين اللي غيدير هذا الرمز، كاين اللي غيدير الرمز ديال قبيله اللي ريتكم، هذا ديال l'intégrale هذا. يلا دابا غننتقلوا l'exemple numéro 2. هنا exemple 1، دابا غنشوفوا exemple 2. كاين l'ensemble des primitives ديال واحد la fonction f de x كتساوي هنا moins cosinus ديال 4 moins 2 x. كنمشيو للدائره المثلثيه، فين هو moins sinus؟ Moins sinus هي هادي. قلنا الا بغينا ال primitive، ال dérivée ديالها هي sinus، وال primitive ديالها هي moins sinus. F de x هي moins sinus، هذيك اللي بين قوسين تتكون هنا 4 moins 2 x، وكنقسمو على العدد اللي كاين مع x هو moins 2 ماشي 4، رد البال، plus كلشي هادشي كنقسمو على moins 2 plus c. كنقادوها، كتكون هاد le moins مع هاد le moins هي plus، وغتولي عندنا sinus ولا 1 sur 2، 1 sur 2 sinus هي 4 moins 2x plus واحد la constante c، c appartient à R. صافي، هادشي اللي كاين. دابا غنمشيو لاخر وحده، اخر قاعده غنشوفها معاك في هذا الدرس. شنو هي ديك القاعده؟ الا بغينا ال primitive، الا بغينا l'ensemble des primitives ديال 1 plus tangente au carré de x، راه هي هادي باينه، هي tangente x plus c. ملي غنديرو ال primitive، dérivée ديال هادي، كنلقاو هادي. Ça y est، هادشي اللي كاين في le premier paragraphe، كنتمنى يكون واضح. يلا بسلامة عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في la séance numéro 2، دائما في هاد le cadre ديال les fonctions primitives.